Kha le i dam kim tek hiam? Hunte naiteng cingto ta i maninah hunte patna lam i sak ta ninah. Kha le a thakin i vekin i dingto diam uh? I vekin ding ngeingai dih ni. Kalkhat sung tawntung teng cingkem inah tuni a thawhkik ni hunte hong zangsak kik i biak Pasian in minthanna ngah masa ta hen. Lai Siangtho patna ding Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 100 tang 1 paninah hong sim ning. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah lasa kawmin hong pai un. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi-a, eite ama a i hi hi. Eite ama mi i hi a, ama gankhahna sunga om a tuute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, amah phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cihleh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntunga, ama thumaanna a khang a khangin kip hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Ai, tuninah damna hong pia i biak Pasian phat dinga i vekin i ready na inah Halleluiah sagih vei ci phot dih ni. Halleluiah. I vekin a kithawi zihziah ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 A ngaih penpen a tawpna. Halleluiah. Amen. Tuninah i kipat nadinginah hun khempeuh apna i vekin thungetna nei inah a nunung penah ken hong khup ning. Halleluiah, halleluiah, a vanglian kong biak ka Pasian, Topa lungdam ung ei. Topa nangman na tate thupha nong pia a, kalkhat sung tawntung zonna vaina hihna bangkim ciatah nong kithuahpih a, o Topa Pasian, haksatna tuamtuamte om himah taleh hihte khempeuh tungah Topa nangman gualzawhna nong piak manin lungdam ung. A vanglian kong biak ka Pasian aw, nangma tonpihnate sungah lungdam ung. O Topa Pasian, nangman dam lo mite tungah Topa Pasian, o a thakin damna nong piak manin lungdam ung. O Topa Pasian, lunggim sintawlte nuntakna sungah Topa, o nangman lungnop tawldamnate nong piaksak manin lungdam ung. O kalkhat sung tawntungah sepna bawlna hihna bangkim ciatah, o Topa Pasian, nangma nong tonpihna nong kithuahpihnate sungah lungdam ngiat ung. O Topa Pasian, nangman tuni nangma thawhkik ni hunte ah nangma min phat ding, o Topa Pasian, nangma maipha zong ding le, o nangma hoihnate kikumkhawm dingin ka nuntaknate uh nangman damna, o hoihnate Topa nong tuam lai manin lungdam ung. O tunin Topa Pasian, nangmah biakpiakna phatna ding sungte, o nangma Kha Siangtho a thakin hong muak ngiat ung. Kha Siangtho aw, kote laizang a thakin nang sem ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah hong sam ngiat ung. Kha Siangtho aw, nangma nasepna hong sam ngiat ung. Kha Siangtho aw, nangma nasepna mu nuam ngiat ung. Tunin Topa Pasian, nangma nasepna a thakte tunin mu nuam ngiat ung. O Topa Pasian, phatna biakpiakna ahi taleh, o Topa Pasian, nangma thunungta kikupkhopnate ah, o a thakin nang sem ngiat ta in. Na Kha Siangtho nasepnate nangman a lamdangin hong kilangsak inla, o Topa Pasian, hong pai mimal kim tungah, o dam lo mite in damna ngah in, lunggim sintawl mite lungduamsa in ciah in, o Topa Pasian, dam lote cidamsa in ciah ngiat a, o nangmah lunggulh a hong pai mite, o Topa Pasian, nangmah thu Topa Pasian lungsimah Topa, o lungsim dimtakin inn lam a zuan ding na tate thupha hong pia ngiat ta in. Ka kitangsap khempeuh a cinna ni hong hisak ngiat ta in. Kha Siangtho ompihna a thakin ka ngah ni hong hisak ngiat ta in. Kha Siangtho lawnna, Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho makaihna ngiat tunin nangmah a thakin musak ngiat ta in. A lamdang nangma kithuahpihnate ngahsak inla, o Topa Pasian, ka hun sung vuah nawngkai buaina bangmah om het loin hunte a pat pan a lai tawp dong nangman nong ompih a nong gualzawhpih ding utin Jesu Khazih min suangin thute ngen kong kiap vanglian kong biak ka Pasian aw. Amen. Hunte a banin a paito hi ni. Guys. Late nambat 8, tang 9-na. Topa note, Topa aw, leitung khempeuh ah na min lian mahmah hi. Rom a lian 8, a neu 34. Eite adingin a hong thumsakpa pen Pasian taklam ah a tu, a sih khit ciangin sihna panin a kihing kiksak Khrist Jesu hi lo ahi hiam? Galati a lian 6, a neu 9. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin sinsepna le a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Sawltak a lian 2, a neu 25. Topa ka mai-ah tawltung hi a, ka taklam ah om ahih manin lungkhamna ka tuak kei ding hi. Rom a lian 3, a neu 23. Rom a lian 3, a neu 23. Mi khempeuh mawhciat uh a, hong honkhia Pasian tawh ngah uh hi. Efesa a lian 4, a neu 32. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw un la, huih hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Everywhere I go. Topa ding i khenkhiat sumpite apna nei ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kong pai khawm hi a nungta Topa ka Pasian, Topa nangmah nong itna nong hehpihnate hangin na bawlsa hun le nite sungah na tanote nuntakna kosannate nong kom a, cidam ludamnate nong piaknate tungtawnin, sep thei bawl theihna, vak thei ciah theihna, zon thei vai theihnate nong piaknate tungtawnin tu-in, aw Topa nangma sum ahi sawm a khatte ahi zongin, nang tungah lungdam kohna cih piaknate ahi zongin, aw Topa ngam mial nasep nadingin, Topa mission nasep nadingin, aw Topa kamciamte ahi zongin, aw Topa hih biakinn thah adingin kamciamte ahi zongin, Topa tuhun tu laitakin na mainuai-ah ap kik dingin kong kithawi laitakin hih sum le paite mahmah Topa nangmah in a namtui in hong sang in a, aw Topa meigongnu sum piak bangin Topa nangma i san thei biakpiaknate hong kisah ngiat ta in. Aw Topa Late lian 116na tang 12na sungah David kumpipa a ngen mah bangin Topa Pasian in kei tungah thupha hong piak tampi tam lua mahmah ahih bangin ama tungah bang lungdamna ko kik ding ka hiam cih om mah bangin Topa nangmah in kote tungah nong piaksa thupha tampi takte ngen zawh hi lo hi. Ka nuntakna kosannate nangawn zong kote lei zawh ding hi lo hi. Nang tungah lungdam ko ding tampi tak om hi mah ta se leh nang tungah lungdam hong ko thei lo, hong ko zo lote hi ung. Mailamah nangmah in nong hehpihna Topa nangmah in kote tungah nong piak thuphate mahmah lungdam a ko kim thei ding ahi zongin nangma nasep nadingin Topa king khat pan ma a pan zo dingin na tate mimal khat cimte ngaihsutna thupha pia ngiat ta in. Aw Topa tuni nangma dingin kong khiatkhiat sum le paite khempeuh zong Topa nangma thupha hong piaksa in a, aw Topa hong piakkhiat na tanote mimal khat cimtute tungah nangma kamciamnate om mangmah in, aw Topa a kitahtah a kihenhen in Topa, aw Topa a koih nading om lo zah liangdong in Topa nangma na thupha kongte hong hon in a, na thuphate nong buahnate ka muhnate manin nangma minthannate hong kilangsah ngiat ta in. Hih thu le la khempeuh kong nget tak ciangin kuamah dang min suang loin sihna pan thokik ka To Jesu min suang thu ngen kawmin hih sumpite na khut muanhuai sungah ka To Jesu min suang kong ap in sangin Topa ka Pasian aw. Happy Sunday! Tuni online pana le biakinn a hong kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong muak masa ung. Tuni thuzaksakna le lungdam kona teng hong tangko nung. Tuni U Lun in suahni lungdam kona in pulpit pa kong suan ahih manin lungdam mahmah hi. Mailamah Pasian in suahni tampi tak muak zo lai dingin thupha hong piaksak ta hen. Happy birthday U Lun! Thunget phawk dingin ah nasep a lai nuamte a ding, i nasepna ciat ah nuam i sak ngiat nading, dam lohte a ding, khualzinte a ding, sangkahte le khangnote a ding, khamangthangte a ding, Kawlngam, US, Israel le a tuam ngam tuamtuamte, tua le a tawpna ah i phawk dang a tuamtuamte thungetna phawk ciat ni. Ministry makaite thuzaksakna ngennop i nei a leh Nipi ni 12 le lang ma-in hong tun sawm un, lungdam. Tuni lungdam kohna le thuzaksakna tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni, lungdam. Khai le, thungetna, a huam thungetna i pai ma-in ah, hih a nungah bulletin tungah, pawlpi thunget khop Saturday nai 10 hi-in ah, Sani ni i man leh biakinn ah hong pai unla thu ngen khawm ni cih khatvei hih a panin ah hong zawn nuam ing ei. Thu ngen khawm leng nuam in ah, i van zong zang in ah, i lungsim zong zang in ah, i om zong nuam hi. Hong pai un, thu ngen khawm ni ci-in ah khatvei hong zawn nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a nuai-ah Evangelist and Mission thalak khopna tawh kisai in ah, hih tawh kisai thuzaksakna om nai kei in ah, thunget deih deuh khawng i om leh zong kisam thei maw? Tua ciangin ah Nipi ni zingsang lam na deih vua leh zong kingah, nitak zong kingah cih hi a panin ah hih Evangelist and Mission thalak khopnate kalsuan zia tua khat hong zasak pak hi ning ei. A huam thungetna lutto nuam hang in ah i vekpi in ah dingto khawm dih ni le. Den in ah thuzaksakna om bangin ah thungetna i phawk dingin ah nasep laih nuamte, a hoihzaw a deihte, tua ciangin ah i nasepna ah nuamtaka na i sep theih nading. Nambat thumna, damlote ading, pawlpi sungah damlo a diakin ah tulaitak hong kikhawm zo nai lo, Nu Hau Boih ahi zong, Nu Niang ahi zong, tua leh damlo tuamtuam, zato tungvat cih khawng i phawk leh tuate zong phawk kawm ni. Tua ciangin ah khualzinte ading, tulaitakin ah khualzin siapa ahi zong, Kawlgam ah a zin Pa Kap Tuang ahi zong, state dangah mawtaw hawl in ah a pai Cin Note lawmta teng ahi zong, gamdangah nasem a paikhia Sumpite, Didimte, Cingnote ahi zong thungetna phawk ni. Nambat ngana ah sangkahte le khangnote adingin ah thungetna phawk to ni. Nambat gukna, khamangthangte ading, mission Kawlgam ah i kizoppih mi sawmte ahi zong, leitung bup ah mission nasem a a pai khempeuh le Pasian nasem khempeuh ading zong thungetna khat vei phawk to lai ding hi hang. Sagihna, Kawlgam, USA, Israel le gam tuamtuamte ading thungetna phawk to ding hang a, a diakin ah tulaitak i mi i sa, i u i nau, gam nihna om, Malaysia omte, Thai a omte, India omte, zumvai a kikhakte, a kisam thei mahmah lote, ute naute, en i huh theihna khat zong om lo hi. Ahi zongin ah thu ngetpih, thu ngetsak in ah hi leng Topa in a maban khempeuh hong honsak ding hi. Tua ahih manin ah gam nihna omte ahi zong, tua khit tak ciangin ah Kawlgam lam panin ah zi a kisam a diakin ah CDM lut in ah zumvai ah lunghimawhna zong pawlkhat om ahih manin ah hihte khempeuh ah zong mihing lam panin ah kikhak ta mah se leh Pasian ading a kihong lah khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah thungetna mah tawh mapang to ding hang a, hihte khempeuh i biakinnpi lam nading ahi zong, i upna kamciam, building fund-te ahi zongin ah i piak zawh ngiat nading, Topa in i sep i bawlna ah lawhcing ngiat ding, daupai ngiat ding, cidam ngiat ding, 2023 sungah a lamdang takin ah Topa thupha a lian mahmah innkuan kimin ah a sang ngiat dingin ah thu ngen ding hi hang. Kum bei ciangin ah Topa tungah lungdam ko ziahziah ding. Topa, tukum 2023 sungin ah hih bang thupha nong sansak manin ah lungdam ngiat ung ei ci-a innkuan kim a lungdam a ko ngiat dingin ah thunget kipan ding hi hang. I vekpi in ah tu-a teng le i phawk bangbang pawlpi ading ahi zongin a phawk bangbang thungetna i vekpi in ah nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, a nungta kong biak uh Topa Pasian. Nong itna, nong hehpihnate lian ei Topa, na tate ittak lo. Pa Pasian aw, kicing het lo. Pa Pasian aw, mi gina, Pa Pasian mi hoih hi het lo napi ungin. Aw, na tapa Jesu hangin ah kote Topa mi siang, mi hoih le mi dikin nong sang a. Pa Pasian, tu ciangciang mah Topa nangma hoihnate hong ngahsak lai-in, na hehpihnate hong ngahsak lai-in, aw Pa Pasian aw, leitung nuntakna huhte hong kawmin, nangmah phat thei ding, nangmah bia thei ding, nangmah tungah lungdam thute Topa hong ko thei dingin ah, nuntakna huhte hong kawmin ah, Pa Pasian, hun phate nong ngahsak lai man nangmah tungah lungdamna thu kong pulak ngiat uh hi. Tuni-in ah Topa na biakinn siangtho sung hong zuan, Topa na ta mimal kim Topa nangman a lamdang nangma lawnna, nangma hopihna, aw khat teitei tawh Topa inn lam hong zuansak ngiat ta in. Hong kikhawm zo lo, dam lote ahi zong, buaina tuamtuam tawh ahi zong, khualzin gamvakte ahi zong, Topa na tate om omna ah nangmah kepbitna, nangmah angvannate ngah ngiat hen la. Pa Pasian aw, nangmah kepbitna, aw, na tuamna in aw Topa na tate om omna uh ah na thuphate a bit hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah Topa nasep silbawlna ah, Pa Pasian, nasep hoihzaw deih in ah, sum le pai Topa a tamzaw ka ngah theih nading uh ahi zongin, Pa Pasian, a hun hoihzaw ahi zongin, Pa Pasian aw, nangmah kong phat theih nading uh, aw Pa Pasian aw, nangmah Sani nipi off day-te ngah theih nading ahi zong, nasep hoih a deih Topa ka om uh leh tuate sung panin zong Pa Pasian nasep hoihte hong pia in. Kulamah sung mahmah zong Topa, company a hoih nono Topa hong pia inla, nasep hoih, mun hoih le sum le paite mah Topa ka lawh zawh ngiat nadingun Pa Pasian nasep hoihte hong khangsak ngiat ta in. Ka sep ka bawlna uh ah kizoppih uh, aw Pa Pasian, lawm le gualte Topa, makaite le Topa, aw kim le paamte tawh kizopnate khempeuh ah zong, aw Pa Pasian, nangman thupha hong pia ngiat inla, Pa Pasian, kitangsam le kul le kitangsam a sak bangin ah kihonate, kizopnate khempeuh ah nangman hong makaih ngiat lai ta in. Pa Pasian, damlote ading thu kong ngetsak uh hi. Tu laitakin Topa, kote tawh biakinn sungah Topa kikhawm zo lo, a diakin ah Topa, Nu Niang Lun ahi zong, Nu Hau Boi ahi zongin ah Topa, hong kikhawm zo lo a tuamtuam Topa, damlohna le pumpi damlohna, thagui natna Topa, guh natna, sung le Topa, pualam natna Topa, a tuamtuamte khempeuh, aw gilsung natna le Topa, a tuamtuam, aw pumpi damlohna na kikhawm zo lo na tate nuntakna sungah hih mun panin ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Damnate hong piaksak ngiat ta in. Kote tawh kibangin ah Topa nangmah kong phatkhop theih nading uh, aw na biakinn siangtho sungah Topa nangmah hong phatkhawm, lungdam kokhawm, deih le sapte ngetkhawm in ah Topa, hun phate Topa ka ngahkhop theihna un Topa na tate tungah dam siangthonate hong piaksak ngiat ta in. Nangmah tungah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Kha dam lote kha damna hong piaksak in. Taksa dam lote taksa damna hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, sangkah sangnaupangte ahi zong, aw Pa Pasian, nasep silbawlnate ahi zong, Pa Pasian aw, khangno tuailaite nuntakna mahmah zong, leitung pilnate mahmah zong hong piaksak inla, ahi zong leitung pilna in Topa ka leitung nuntakna sung vuah Topa a hoih lampi Topa hong tun zo lo ahih manin, nangma piak pilna mah Topa kisam ngiat ung. Pa Pasian aw, leitung pilna mah zong piaksak inla, nangmah kiang pan hong pai Topa kha pilna le, aw Pa Pasian aw, pilna tuamtuamte mah Topa ngah ngiat a, aw ka minam uh ading, Pa Pasian aw, hih pawlpi mahmah ading, Pa Pasian aw, ka khangnote hong zatsak ngiat inla, ni khat ni tak ciang mi thupi milian, Pa Pasian, a suah uh tak ciang nangma min hong thangsak, nangma hong liansak semsem, aw na piaksa Topa zaneihnate mah tawh, pilnate mah tawh, aw nangma hoihnate mah Topa pulak khia ngiat dingin zong khangno tuailaite Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A kitangsap uh sum le paite, Pa Pasian, laite a kipan Topa a zawh ngiat nadingun Kha Siangtho mah in ah khuak pilna, khuak cimnate hong piaksak in ah sum le paite hong siksak ngiat lai ta in. A thanem a lungkia mite tungah Kha Siangtho mah in ah thathakte nong piaksak ngiat nading nangmah tungah thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, Kawlgam leitangah Topa tu laitakin ah pawlpi tawh kizom in ah Topa mission nasepna, aw na ta Topa mihing sawmte ading Topa thu kong ngetsak uh hi. Amaute paipaina Topa nangmah thupha hong piaksak inla, aw nangmah thu khaici bangin ah Topa vawh ngiat a, Pa Pasian, nangmah hong thei nai lo, nangmah hong um nai lote Topa nangmah hong up ngiat nadingun, nangmah hong thei ngiat nadingun, lungdamna thu Topa a san ngiat nadingun, Topa a pulakkhiat uh kammalte, a genkhiat uh nangmah thute in ah Topa, aw mite nuntakna sungah Topa nungta ngiat a, aw nangmah lamah hong kihei ngiat Topa i theih nadingun, aw na tate hong zatsak ngiat inla, hong nelsak ngiat inla, hong pokhiasak ngiat ta in. Hih mun panin ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pa Pasian, leitung bup ah nangman nasem tuamtuamte, Pa Pasian aw, mission nasemte, gammial nawkte, aw Pa Pasian aw, nangman thupha hong piaksak inla, aw na tate pulakkhiat thu le late in ah, aw mite nuntakna a khel ngiat kammalte nong hihsak ngiat in nangmah tungah thu kong ngetsak lai uh hi. Gam nihna om Topa, a diakin ah Malaysia, US, Malaysia Topa, Thailand ahi zong, India ahi zong, Kawlgam ahi zong Topa, tu laitakin ah ka u ka naute uh Topa Pasian, zumvai ah buai in, Pa Pasian aw, inn la hi lamah Topa gam thumna leng thei loin zumvai-ah awkin ah Topa ma bingin Topa a om mi tampi tak Topa om hi. Hihte ading Topa thu kong ngetsak uh hi. Ka huh theihna uh khat zong om kei ei Topa. Ahi zongin ah Topa na khempeuh nang sungah kicing ahih manin Topa nangmah kong ap ngiat uh hi. Topa Pasian na tate ma khempeuh, zumvai khempeuh Topa nangman honsak ngiat ta in. Pa Pasian aw, na tate lungsim kitapzanna, na tate lunggulhna le na tate vai khempeuh ah Topa nangmah kiang pan hong pai Topa lametna khempeuh Topa a thakin ah Topa a thak lametna thak a nei ngiat ding le, aw nangmah upna sung mah kalsuan ngiat a Topa nangmah vaihawmnate mah tawh Pa Pasian hih zumvaite Pa Pasian a lamdang taka nangman nong makaihsak ngiat ding nangmah tungah thu kong ngen lai uh hi. Zumvai tuamtuam ah Topa buaina le Pa Pasian aw, kim le pam ah Topa kumpi khat le khat hoih lohna hangin ah Topa zumvaite buai ta mah se leh hihte khempeuh zong Topa nangmah kong ap uh a, Pa Pasian aw, mihing lam pan a piang thei lo ding, mihing lam pan haksatnate khempeuh nang adingin Topa a piang thei lo om lo ahih manin Topa hihte tungah nasem thei nangmah, hihte tungah Topa a hoih penah a geel thei nangmah, a bawl thei nangmah na hih manin Topa na tate kitangsapna vai khempeuh ah Topa nangmah man hong kisiksuk ngiat inla, vaite Topa nangman hih lam hong len theih nading uh, Pa Pasian gam thumna tun theih nading uh, Pa Pasian zumvaite nangman honsak ngiat lai ta in. Bek tham loin Pa Pasian nuam ung ei, tu laitakin ah na phusa pawlpi in nangmah kong phat nading Topa biakinnpi Topa a lianzaw le Topa a hoihzaw lunggulh ka hih manun, Pa Pasian aw, biakinnpi Topa ka neihzawh nadingun Topa upna kamciam Topa ka piak ka neihkhiatnate uh ahi zongin mimal kim le innkuan mahmah zong Topa pia zo ngiat a, Pa Pasian aw, biakinnpi lam zo in tua biakinnpi sung mahmah zong Topa a lamdang nangmah kong pahtawi ziahziah theih nangun zong Pa Pasian aw, na phusa pawlpi hong tuisuahsak semsem inla, hong nelsak semsem inla, hong nosuahsak semsem inla, Pa Pasian aw, pawlpi mi zong hong khangsak semsem inla, Topa nangmah hong kipahtawi ziahziahna mun zong hong hisak ngiat lai ta in. Aw Pa Pasian aw, upna kamciamte mahmah innkuan kim le mimal kim mahmah in Topa ka piak zawh ngiat nadingun zonna vainate ah Topa lawhcing semsem, daupai semsem, sum le paite, muh neih le lamte kibehlap semsem in Topa tukum 2023 sungah a lamdang Topa nangma nong piak thuphate Topa a lianzaw, Topa a tamzaw Topa ka muh ngiat nadingun nangma vangliatna innkuan kimah hong tungsak ngiat lai ta in. Nuam ung ei Topa, tuni-in ah Topa khualzin gamvak a diakin ah ka siapa uh ahi zong, Kawlgam ah zin ahi Topa Pa Kap Tuang ahi zongin, Pa Pasian gamdang ah nasem a pai Topa Tang Sumpi ahi zong, aw Lia Didim ahi zong, Topa Lia Cing No ahi zong, aw mawtaw hawl in ah Topa a pai Topa Kimte, Sanpite, Pa Pasian aw, nangman Cin Note lawmta teng ahi zong Topa nangman a ta teng kepsak in. A paipaina uh ah Topa a om omna uh nangmah kep in ah nangmah angvannate tungsak ngiat ta in. Aw nasem Topa Susi Zialte ahi zong, an sesemte ahi zongin, Pa Pasian aw, Thangtungte ahi zongin, Topa Sutmungte ahi zongin, Topa na tate paipaina, na tate om omna ah Kha Siangtho in na kem inla, aw cidamna, ludamna, thahatna, sum le paite lawh zo ngiat nangmah kepbitnate nong ngahsak ngiat, nong piaksak ngiat nading nangmah tungah thu kong ngetsak lai uh hi. Cidam takin hih mun pan paikhen mah bangun, cidam tak mah in Topa na phusa pawlpi in tunkik dong ciang mah uh zong nangmah kepbit a nangmah angvannate in ah tuam ngiat ta hen. Nuam ung ei Topa, tuni-in ah ka zat ding hun le vai khempeuh ka hun uh hih tan ciang nong gualzawhpih man ka nuam uh a, Pa Pasian ka nei lai ding uh Topa nangmah pahtawina phatna lasaknate ahi zongin, nangmah kammal tawh Topa kianthot nadingte ahi zongin ah Kha Siangtho mah in ah nong makaih ngiat a, a lamdang nangmah ompihna thakte mimal kim sungah Topa nong tungsak ngiat nading thei in, sihna pan hong tankhiat na Tapa Jesu min khat bek suangin thu ngenin ah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tukik ni le. Halleluiah. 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 Ute naute, khuahunte kikhelin thu le late i theih ngei loh, i zak ngei loh thu tampi tak hong piang mah ta se leh, a kikhel ngei lo itna tawh hong it tua i Topa pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. Husan theihna hong pia in, tuni-in cidamna hong pia. Topa'n inn hoih pente sungah hong lumsakin, nek le dawn ding, silh le ten ding kitasam lo takah hong pia den tua i Topa. Halleluiah. Ci-in ah thum vei a ngaih penpen tawh tua Topa pahtawi khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ute naute, i theihtheihsa i Lai Siangtho nambat Late 23 i vekpi-in ah ci khawm ni aw. Ci khawm in ah, bulletin i ngah bangbang tawh, mate, i ngah version tawh ci khawm ni aw. Late nambat 23, tang khatna. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi. Bangmah ka kisam kei. Tang nihna. Lo nona ah keimah hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Tang thumna. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama minthan nadingin thuman lampi ah. Tang lina. Khuamial thukpi nangawn ka nawh hangin ka lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh na hong omkhawm a, na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Tang ngana. Ka galte omna mai-ah kei a dingin an nong luih hi. Ka lu sathau nong nilh a, ka hai a dim. Tang gukna. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin kei hong, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu bangah hong cing i Topa hi. I galpa Satan i gam sungah hi. Leitungah Topa a nuam pen anteng nesakin a hoih pen nate hong pia den, hong pia nuam den tua i Topa hi. Tua i Topa i hih theihna sa lo, tua Topa pahtawi khawm ni. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ni. Khuasawna la ken ka sa, ka biak Topa a na khempeuh, na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian. i lam diang diang diang. Topa pan i diang. Ka aw nei khempeuh, yeah. Yeah. Topa pa. Hey, hallelujah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Gualzawhna la sa ni, gualzawhna la sa ni, Topa mai-ah. Husam thei khempeuh, Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kiseng, leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong, phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah, gualzawhna tawh, hey, hey! Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tu gualzo kik zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Hey! Jesu ang, Jesu ang, Jesu ang. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Gualzawhna tawh thokik zo hi. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tu gualzo kik zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Suaktakna. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Hey! Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Gualzawhna la sa ni, gualzawhna la sa ni, Topa mai-ah. Halleluiah. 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 Lungsim le aw in Topa phat ni. Amah sung ka kipak lai sa ni. Lamdang hong itna ken sa sa ni. Ken sa sa ning hi. Oh, aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang. Halleluiah. A min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah. Mi nopna tawh nopna ding ama kiang. Ka mawhna tawh ka pai ciang, ka mawhna tawh ka pai. Ka ngen hong sa nong khahkhia ta. Hong sa in hong khahkhia. Ken sa sa ni, ken sa sa ni hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo e. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah. Ka hun tawpna tawh amah phat ning, ka hun tawpna tawh amah phat ning. Sihna ka zawh manin ah. sak, tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak. Tua sisan in midik mi siangtho, tua hi hong suaktasak. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak. Tua sisan in midik. Nidangin Satan khemna, nidangin bawlsiatna thong sungah lamet nei lo lungleng in, aw kei kong hangin, tua in manpha sisan tawh, hei, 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 kei hong suaktate tung suahtakna la sa. Hei, hei, tua kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak. Tua sisan in midik mi siang. Lauhuai patauhna sung pan, lauhuai patauh hong liah in hong dal hi. Hamsiatna guallelhna pan hong hon zo tua si. Thumna tauna teng bei zo. Tuuno sisan hangin Satan lutung, Satan lutung gualzawhna poi. Hey, tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak. Tua sisan in midik mi siangtho. Mawhna pan diktatna, mawhna pan lelhna pan zawhna, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna ngah ta ngei. Zawtkhakna pan damna, zawtna pan hauhna. Hey! Galkhat lamah tuuno zawhna la. Hey! Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak. Tua sisan in midik mi siang. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, lelhna pan zawhna, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna. Hey! Zawtkhakna pan damna, zawtna pan hauhna, pan hauhna. Galkhat lamah tuuno zawhna la. Hey! Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak. Tua sisan in midik mi siangtho, tua sisan in midik mi siangtho. Tua sisan in midik mi siangtho, tua sisan in midik mi siangtho. Tua sisan in midik mi siangtho hong tak. Halleluiah, halleluiah. Oh, ute naute, midik mi siangtho i tan theihna tua sisan hang bek hi. Tuni tua Topa hong kipiakkhiatnate lungngai khawm ding hi hang. A neih khempeuh hong kipiakhia in, seat khat zong nei loin a nuntakna nangawn hong kipiakhia tua i Topa hi. Tua Topa khe phung khat vei zuan khawm ding hi hang. Ute naute, tua Topa ngitna na lungngai kha ngei hiam? Midang ading a nuntakna pia cih pen, ute naute, ngaihsun pan hi. Nang le kei hong it man hi zen a. Oh. Halleluiah. sisan malkhat kicing napi. Sin nei lo a vekpi-in nong buak. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang na kammal khat bek kicing napi, na kammal khat bek kicing napi. Tatsat lo kei nong hopih Topa. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi Topa. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna hong khum in. Hey, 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 hey. Ka nunna tau kim kik vel. Sin nei lo. Amen. Na neih khempeuh nong pia hi Topa. Halleluiah. Piak theih khempeuh nong pia hi Topa. Na khempeuh a hoih lam nong gelsak den hi Topa. Hey. Halleluiah. Sin nei lo nong kipia khia hi Topa. Khatvei nong lawhna, khatvei nong lawhna kicing. Ka nai-ah nong ompih den hi Topa. Ka puk hun ciangin na khut tawh nong phawkto hi Topa. Nong itna ang sungah, hey, nong pom ciang ka launa teng bek Topa. Ka launa teng bek sin nei lo kei lo. Na neih khempeuh nong pia hi Topa. Halleluiah. Singlamteh tung nunna pe. Piak theih khempeuh nong pia hi. Hey, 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 hey. Halleluiah. A hoih lam, a hoih lam nong gelsak hi Topa. Hey, hey. Sin nei lo kei nong it hi. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna. Hey, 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 hey. Halleluiah. Na khempeuh, na khempeuh Topa ko a ding. A hoih lam nong gelsak hi Topa. Hey, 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 hey. Tua Topa tawh i lungdam tek i kawmna nei khawm ni. Hey, sharamana na na na. Oh, Jesu, lungdam ung Topa. Na neih khempeuh nong pia hi Topa. Sin nei lo in nong kipia hi Topa. Hey, hey, sha. Lungdam lo ngei Topa. Kote a ding sia gelsak ngei lo Topa, nang mah i ciah hi Topa. Ka hoihna ding uh Topa, nang mah nong gelsak na hi Topa. A sia gelsak ngei lo Topa, nang mah i ciah hi. Hey, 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 hallelujah. Ai sharamana na na. Oh, ramara ke shara. Hey, sharamara ra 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 ra. Hey, shei, shei, shei. Hey, shei. Hey, ramara ke shana mana na na na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu, Jesu, Jesu. Hey, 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 hey. Hey, hey. Lungdam ung ei Topa. Oh, nong kipiakkhiatna hangin lungdam lua ung ei Topa. Oh, ramara ke shara. Yeah, sin nei lo, sin nei kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a, a hoih lam nong gelsak hi Topa. Itna lianpen hong pia kumpi To Jesu, si nei lo in kong. Ute naute, a neih khempeuh iksik lo hong pia hi Topa hi. Tunin Jesu min tawh dam lo na hih leh damna na la in. Oh, leiba thangbat in lunggim singim mi na hih leh na tapa nangawn hong pia ngam tua Topa hong pia ngam lo ding hi. Halleluiah. Na mailam a ding patau na hiam? Na mailam a ding tauhuan a la zo tua hi Topa hi. Halleluiah. Tunin bang dam lohna nei na hiam? Bang lunggimna nei na hiam? Bang singimna nei na hiam? Halleluiah. USA leitang hong tun tua hi Topa hi. Tua hi Topa in tauhuan hong la zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong pak bang etlawm ding, pak bang etlawm ding, nong nosuahsak. Siavuante damsak zawh lo, siavuante damsak zawh lo, natnate na damsak in. A kikhak lampite na honsak hi Topa. A beisa ka nuntakna, a beisa hong zawhpih Topa na hi, hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gen. Amen. Topa aw, nang kong bel. Muanhuai lua ci Topa. Muanhuai lua ci Topa. Amen. Kiam ngei lo. Ziat le vei pan nong kem hi Topa. Ziat le vei pan kei nong. Sun le zan in nong cing hi Topa. Lungmuang takin kei nong taw. Lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nang, lungsim tamzante nong hopih tawntung hi Topa. Sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong puak in. Pak bang etlawm ding. Siavuante damsak zawh lo. Siavuante damsak zawh lo. Natnate na damsak. A kikhak lampite nong honsak hi Topa. A beisa ka nuntakna, a beisa hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam hun ding zong. Hey! Amen. A hoih pen nong gen. Halleluiah. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai lua ci Topa, muanhuai lua ci Topa. Hey! Thu le la na kikhem lo Topa. A kikhem lo nangmah hi ci Topa. lemsak hi. Siavuante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna, a beisa ka nuntakna, hong zawhpih Topa na hi. Hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong, ka mailam ding zong, a hoih ding nong gelsak. Siavuante damsak zawh lo, siavuante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nong honsak hi Topa. A beisa ka nuntakna, a beisa hong zawhpih Topa na hi. A hoih pen Topa aw nang kong bel hi. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, giam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, ziat le vei pan kei. Ziat le vei pan hong kem le Kha Siangtho Pasian aw, na tungah lungdamna kong pulak uh. Kote kikem zawh manin a dam ka hi kei uh a, nangman nong kem manin a nungta. Amen. Amen, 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 amen. Hai shara mana na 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 na. Hallelujah. Ka hih theihna uh hi tan ciang hi. Kha Siangtho nangman hong kikil le kote suahtakna om lo ding hi. Kote sungah damna om lo ding hi. Tunin damna le suahtakna a pia Kha Siangtho Pasian minthanna hong zawhna khempeuh tangtawn tung ta uh. Hallelujah, na ompihna hangin lungdam. Mailam ah Topa hih sang a thuk zaw a zai zaw in nangmah ompihna le makaihna ngahsak tawntung ta hi. Na pawlpi sungah Kha Siangtho kipua tawntung ta hi. Topa, ka zahna nangmah kammal na hangin lungdamna kong pulak hi. Na nasempa tungtawnin Topa, nangmah itna le hehpihna thu a tel semsem kote kha mit ka kha lungsim hong honsak ngiat ta hi. Amen. Nong zawhpihna hangin lungdamna kong Jesu na min tawh mitphatna khempeuh nangmah kong pia, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Pasian thugen ma-in ah lengla khawng i om kha hiam? State dang pan ahi zongin ah, ahih leh om kei leh ei a lui teng, a lui teng ci kei ni in ah, ei Pasian mai a zong den teng ci ni maw, tua ahih leh zaknop zaw. Pasian in ah a thakin thupha hong pia ta hen. Miscellaneous Ministry panin ah, media te ahi zongin ah, praise and worship te ahi zongin, makaite ahi zongin ah, musician te ahi zongin ah, Pasian in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Khai leh, Lai Siangtho simkhawm leng ut ing ei. Hih sungah bel hong koih keng in ah, Mangmuhna lian 2. Tua panin ah pawlkhat maw, pawlkhat skip ni in ah. Mangmuhna lian 2 a neu 2, 3, 4. 2, 3, 4, tua sim masa ni in ah, tua khit teh a nuai lam sim suk lai ni. 2, 3, 4 sim phot ni maw. Note nasepna na gimna uh le lungduai takin na thuakna uh le migilote koih mawk loin sawltak hi lo napi-in sawltak hi ung a ci mite dongtelin sawltak ahi lohna uh na muhkhiatnate uh ka thei hi. Tang thumna, note in lungduai takin thuakin keima min hangin thuak zo-in lungkia het loin na omna uh ka thei hi. Tang lina, hih zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. A nuai-ah, tua hi nawn lo. Skip ding maw, a vekin bel sim zo lo dih cia. Sim zo lo kei na, sim leng sau lo ding maw. Tang 10 le a neu 19 le 20na. A neu 19 le 20na. 19na, note gamtatna, itna na neihna, upna na neihna, na nasepna, lungduai takin na thuakna uh le a kipat cil lai sangin a nunung lamah na hoihzawknate uh ka thei hi. Ahi zongin note ka hong mawhsak nading thu khat om hi. Kamsang numei ka hi ci-in thu a gen Jezebel na nial kei uh hi. Ama thuhilhna hangin ka nasemte in numei pasal paktatna gamta-in milim biakna ante a ne uh hi. Pasian in ah i simkhiat ama kammal a thupha hong piaksak ngiat ta hen. I sim Lai Siangtho thu om tawh kizui in ah Efesa pawlpi le Tiatira pawlpi, tuate gel ah Pasian in ah thugen nih na om in ah, na phatin a phah khit takteh, ei bang hi leh credit na pia-in, credit a piak khit takteh warning na pia hi. Khat tuak ngah uh ahi ve. Tua gel pen bang thu hiam cih leh itna thu le thumaanna thu. Itna le thumaanna pen hang a neihsa uh itna na na taisan cihciat ahi ve. Nong ngaih ngeina, mete nidangin ah first love, nong ngaih cihla itna na taisan hi ci. Lawm ngaih cihla itna koi dan hi ding hi a? First love, lawm ngai ngeiten. Aina, nupi papiten zong tel kha ding, mete. Lawm nih le thum ngai ngeite zong tel kha ding. Lawm i ngaih cil takte bang a dang mahmah om thei nawn lo ding a ngaihsun. Leitungah numei zong pasal ahi zong, aina, amah bek hi ta. Ka tungah nipi zong om nawn kei, khapi zong om nawn kei, amah bek cih nop phial mete. First love i cih tua hi mawk ahi ve. La bang phuak kei, nang loin a om thei keng, mata. Na tongdam ka zak teh. Ka cidam lawh, bang ci lia. Ai dia, ka thahatna hi, na maitaina in ah bang ci. Ka cidamna, ka thahatna hi ci ahi zong a tuamtuam a first love pen kiphuak ahi ve. Kiphuaksak maw taw. First love i thupitna. Tua lian pen Lai Siangtho sungah zong om ahi ve. Hin, Lai Siangtho sungah bang tawh kibang ding hiam cih leh Mary tawh genteh leng. Mary in ah Topa Jesu na thupisak in, Topa Jesu a inn uh ah a hawh uh takteh, Pasian thu gen a, a na kikupkup takteh, a unu i nasep, innsung vai va huh loin bang na hi a, Pasian thu na ngai ahi ve. Innsung vaite khawng e ka u in na hi a ci ding hiam, Lai Siangtho in a gen lo hang, Pasian pen na masak in, a gilkial ding zong phawk lo, Topa Jesu kiangah tu dingin Pasian thu ngai ding. First love i cih tua hi lian ahi ve. A masa pen a lawm ngaih cil. Tua pen Efesa ten bang ci? Nei nawn lo, a innsung vai uh tawh buaisak. Martha in ah Topa Jesu gilkial ding lau lua ahih ciangin bang ci a? A inn nasep teng a nuan samsam, a tawpnate bang, bang mangngilh cihciat hiam cih leh Pasian Topa Jesu thu a ngaih ding, a hih ding na mangngilh cihciat ahi ve. Hi na Efesa pawlpite zong a sep ding bang teng sem kei metaw. Mihing pen pawlpi, Efesa ei pawlpi bang na zong kingaihsut leng pawlpi vai hahkat mahmah na hang Pasian biak ding mangngilh ci zong hi thei ve. Hanciam lua, kikhawm bang hanciam lua, hang Pasian va puakha lo. Idea, tua pen Efesa-te i pianzia ahi ve. Itna nei, lungduai, migi, citak. Tua leh a dang khat in ah bang om leuleu hiam cih leh, Tiatira. Hihte in ah bang ci? Itna nei hi leuleu ve, itna nei. Itna nei pen a hoihna, itna in ah bang ci a? Lungduaisak, migisak bang teng om lai. Hong mawhna maisak hi lai. A khat behlap nuam kai ve ken. Itna in hong kitawngsak thei. Aina, hong limit lo lecin, i sang hong it zaw lecin bang ci a? Si ta vang ei ci. A thu gen nawn kei ni, a thu ka gen mah no na tung khin nai ciang uh a. Itna in hong kitawngsak thei ve. Tua ahih ciangin khat veivei zong itna tawh kitot ding zong a na kisam. Ang kitot takteh i sungah i phawk ding violence, ngongtatna dongah a tun loh ding pen kisam ahi ve. Itna hang tawh bang ci, ei khial ci ei, ei tua bang hi ei, cih i gen ding. Tua kisam. Ahi zong khat veivei teh itna val kai lua in ah bang ci a, Mikang pan ah gen leng, when love goes too far. Itna pen bang ci a, gamla pai luat teh. Piatana mai vai, vai nawngkai thei ve. It lua ta i ciang a bang ci, bangbang a sem zong khial ta leh maisak hi mawk. Aina, a hoih lo gamta ta leh bang ci, maisak, hoih kei ve aw ci a, gen nawn lo. Itna in ah a tangzai luat teh. Itna nei mah na piang in ah, tua pen maisak suak, maisak suak, maisak suak in ah. Bang ci a, a hoih lo tun. A hoih lo tun thei ve. Tua ahih ciangin, itna in ah khat veivei hong judge kul hi cih tua i phawk ding. Hih sungah Tiatira te in ah bang phawk hiam cih leh, itna mete, itna tang 20na sungah en leng, Jezebel in ah, Jezebel i thu na ngai uh hi. Hih Jezebel thu gen leng, Jezebel pen Lai Siangtho sungah tunung a Siamah Niang in ang Salmon in numei gilo pen phial dinga mete a ki-um maw hi ci. Tua bang hi peuhmah tak veve nun. Hih nu i thu pen bang om hiam cih leh, Pasian, amah i pasian tuam dang teng Phoenician nupi hih tuak in ah, tua nu in ah pasian dang teng pen aman na kaikhawm in Israel-te i biakinn sungah na lutpih in, tua khit takteh paktatna, numei pasal mete, pasal le pasal numei paktatna cihte tua teng pen aman na phal hiau ahi ve. Phal hiau. Tua nu thu na ngai uh hi ci. Hih thu tawh kisai ah, hih lian pen tulai i dinmun lian tawh maw, a na kituak mahmah thu khat ahi ve. Leitung khot hun luanzia. Itna bulphuh, itna bulphuh luai cia bangci, paikhial, love goes too far, a val a pai. A kitangsam lo. Khau tawh valkai nite, tua ke nite, tuk nite ci om nawn lo. Paisak suak. Hin, tun ka gen nopna, sexual immorality a cih mawhna mahmah mete tua a deih deuh. Tulai khang hun tawh kituak hi ka cih. LGBTQ+ i cihte, tuate i a thei lo khawng i om khak le maw in, LGBTQ bang hi ding hi a? Numei le numei, pasal le pasal, numei hi gige, ge gu bangci, pasal hi ing ci. Mete, pawlkhat in thei lo, pawlkhat in laih, aina. Tua pen bang, tuate i thubulphuh pen bang hiam cih leh, love is love, ci nong ahi ve. Itna bulphuh. Itna i cih pen bang hi a, itna i cih, itna liansak lua in ah bangci hi a. Bangbang in ah i gamta zong Pasian in ah a itna lian mahmah ahih manin bangci a, a hun tun takteh eite hong huai veve ding hi ci. Itna bang hi a, a paisuakna. Mualdawn pan a kiat dong paisuak ahi ve tua pen. Tua i ciangah en tua i phalna Khristian ten kiphal lo. Phal lo hi ta. I phal ding, a phal khawng zong pawlkhat om ahi ve. Khristian ten ci kei nin, ei pawlpi ban a kiphal lo hi ve. Itna i cihna bangci a, a khial a lam pai, a khial ding pa pen lehkaih kik ding. Amen. Paisuaksak lo ding hi mawk ahi ve. Kena ke ding khat, kena ke ding khat paisuaksak ding. Amau bang Pasian in ki-itna hi, tua ciang itna hi. Nidang tak ciang a hih bangin ah i om zong, i ut bangbang a om zong, vangam hong tun lel ding hi. Pasian in ah ki-itna takpi ahih leh. Challenge hi ta hi Pasian, challenge. Lai Siangtho tawh kituak hiam ci, God is love. Aina, Pasian in ah ki-itna hi ci. Dawimangpa ngian baih luai maw tua? He, baih luai. En zong. Tua mun pan a i lehkai. Tua i ciangah tua ka thugen, tuni ka thugen nopna, nam nih in ah a pai kul hi ka ci. Pasian in ah bang hihte in ah phawk lo hiam cih leh, Pasian in ah ki-itna hi mah bangin Pasian in ah thuman ahi hi ci. Tua pen amau phawk lo. Pasian in ah bang om lai a, judge, aina, Pasian in ah just, Pasian in ah thutang hi. Amau phawk lo hi ve. Itna hi hang a bang, thuman kul, a thutan kul. Tua hang a Pasian in khat tawh na na kikimsak lo hi ve. Bang len lai uh hiam cih leh, dia gen tua leitung vai ah bang na len lai uh hiam cih leh, Lai Siangtho mah na man ve aw. Topa Jesu in Hong kimawhsak ding na ut kei uh a leh mi mawhsak kei un a ci ve, bang dia hong mawhsak na hi uh hiam? Hai lo ahi teh, bang dia itna na Pasian uh itna ci-in hong mawhsaksak. Itna hi kei, na lungsim ah Pasian thu om lo hi, ci bilbel ahi ve. A hang i Lai Siangtho sung en leng, a man lote bang ci a, judge. Judge righteously. Thuman thutang takin a bang ci, mawhsak in ci ahi ve. Paunak lian 31 a neu 9-na, mi mawhsak leh a khial a hoih lo om leh tua sung mun panah hong kileh kik in. Mete, kai kik ding, na gamtat hoih lo hi, cih tua i gen ding. Hin, tua sung mun pana, dena, i genna bang om hiam cih leh, a hoih lo a i mi mawhsak, a valkai lo a mi mawhsak bel hoih lo hi ve. Kena kiat loh ding pen tua i hilh ding, tua ciang. Itna paisuak leh kena ke thei hi. Mete. Thumanna, tun tua tegel gen dih ve. Denteh, genkhawm i ciangah thumanna zong a na baih tuan hi lo. Aina, thuman ding a baih a. Baih lo. Bang hang, ei le ei man kisa vive i ciangah. Thuman ah gamtat lian nak leh, i gamtat sawm nak leh kitotna piang den a. Bang hang, koi pana hong kipan hiam cih leh ei le ei man i kisakna pen midang pana hong kipan hi lo in, i gol pian ciangah hong kipan ahi ve. Identity khat i neih takteh, mihing hihna, thutheihna, ngaihsut theihna khat i neih takteh, i neu lai-in ah i pate in ah, i pate thu mangmang i hih ciangah bang ci a, a man mahmah dan a hong mu ahi ve pate, a gamtat hoih sam ei ci. A i gol pian takteh i pate a mansak loh pawlkhat hong om ta ahi ve. Tua ciangah bang hi a, ei zong man kisakna hong kipan toto ta, midang tawh genteh lo ding. I pa le ei bek kigenteh ding maw. Tua ciangah bang, i pa in ah, ei le ei man i kisak pian tak, identity khat i neih tak ciangah bang, i pa in ei mansa nawn lo hi ve. Aina, nidangah i pa thu i zuizui lai, ka tapa bel pil lua. Man tak ka cih bangmah gamta, mansa mahmah ve na gamtat dan. Ahi hangah bang nang identity muhna thak na muh tak, na zuih khit zawh nawn loh takteh bang ci. Man kei ve aw ci. A taktak i zuih zawh nawn lohna bang hi a. En zong i pa gengen man i sak zawh loh pawlkhat hong om ta hi ve. Aina, tua pana man lo cih kipatna. Thuman a gamtat ding, a baihna, i pa tawh i hihna tuak, i pa tawh i hihna tuak khauh paisak lehang bang ci a, kitotna piang ahi ve. I pa tawh mah i kilai kul dih ve. Aina, tua ahih ciangah ei zong mihingte bang, hih sung pana bang phawk lak i hiam cih leh, mihingte man i kisak luat takteh Pasian in ah thu hong khen ding, thuman taka hong khen ding hun hong tung ding ahih ciangah, man kisa lua in, dena i gen mete itna, bang thupi itna bek mah i ci paipai in ah, a tawpna ciang Pasian in ah kei a man ing, thukhen hun ding hong tung ding na hi gige hi ve. I pa tawh a man zaw in thu hong khen ding. Kua khial zaw, kua man zaw. Tun thuman le thuman lo khenna. Thuman i khen ding takteh haksa mahmah hi ve. I khen ding tak kinialna zong om thei ve. Aina, tunung April kha, April kha sungin ah Indianapolis gam sung aina, Indianapolis gambup, khuabup, bangci a i kamsang nun. Pasian in ah maizan sumai ding hi. Indianapolis te aw, na khuapi pan un ah, a thuman zonna gen kai maw tun. Thuman, a gen i tak ahih cianga, no zong no i thuman khat teng na nei na hih ciang uh a, ahi na, man na sak kei uh a leh tua dana na om khinkhian ding ka thugen ahi na. I thuman khat tek a pau hi ta hi ve. I thuman khat tek a pau hi ta. Tua Indianapolis pana hong gen un, kei zong huihpi hun khit takteh va pai ngei in Indianapolis ah. Tua ka paina lampi pana Facebook ah hong kikha khat kei leh, hih nu thugen pen man mahmah hi, Indianapolis ah. Indianapolis ah huihpi tornado hong pai takpi in a susia hi, ci. Khat in gen kei ve. Ahih cianga Indianapolis ka tun takteh, Khauthang Lamthangte na tung in a, hih Indianapolis tornado pen ci dong ka hi ve, ka dot tak ciang bang. Aman bang ci hiam cih leh Indianapolis a khuasung teng nawk ken mah, Indianapolis a kici lo, a nawl lam hi ve aw a nawk ci. Tua hi leh, hih nu kamsanna khat in man ci in a, a pualam ci leuleu. A pualam ci leuleu ahih ciang a kamsanna ngai kik liang, Pasian in a bang ci a, nawk mang dih, taikhia un ci liang ei Indianapolis teng. A hang lam khat ah bel om. Tua ciangciang bel man nai kei leh kilawm ahi ve. A hang a mansa pawlkhat om ta hi ve. Ahi na. Tua tegel kimusak leng a kinuai dih ta hi ve, thuman kituhsak leng. Ahi na. Thuman kituhsak leng kinuai ding hi mawk ahi. A hang a thei taktak om lo. Ahi zong tun kong gen hang, Manu thugen pen April kha bei nai lo ahih cianga, kei gen zong khat om ahi ve. Ahi na, April kha bei nai lo, April kha sungin piang ding hi ci ahi ve. A thu dana tuna ciang banga en leng, man kei leh kilawm ahi ve. Ahi hanga bang, bei nai lo, April kha bei nai lo ahih ciang bang ci, zong hong piang ek thei lai. Thuman, thuman nai a baih lohna. A nihna bang om lai, Asbury Revival. Pawlkhat in um ding na hi ve uh a. Ahi na. Kua teng in um, na khut uh na lam sam kei uh maw? A um lo pawlkhat om kai ve. Kei zong a um lo pawl. Na up kei uh a leh, na up uh a leh, na khasia kei uh. Ahi na, kei up lohna thu hong gen to dih leuleu tun. Bang dia um lo kei hiam cih leh, ahi hang, mawhsak a condemn ding pen thukhen dia Pasian in kei hong pia lo ahih cianga, Facebook pana khahto in khial ahih cianga hong kei lo kai ve kei bang. Mah sungah va pai in a va mawhsak kei lo kai. Bang hang, ahi hanga ka up lo hanga condemn ngam lo, bang hang, kitel lo, tel zo taktak lo. Ka up zawh lohna pen bang, 99% bel a um lo kai ve. A hang pen, hih bang thu hong piang ding hi a cih pen Francis Chan a cih California a Pasian mit zat minthang khat in Asbury Revival ah, sorry, Asbury Chapel ah thungetkhopna om ding hi ci. Gen khin ahi ve, April kha ni 1 ni-in ah gen khin. Tua khat, tua vai khat, tua ahih cianga, a nihna bang, Pasian thu tawh kituak taktak lo hi. Kei bang, tua dana ka cihte, revival, tua Asbury Revival khawng en lo ding khawng nong sak uh a leh, en peuhmah in a zingsang nai 4 dong bang en in a, kap dektak ka hih cianga, ka iPad khak in a, ei, kap leng piang kei zan. A khak kai ve. Bang hang, ka kah zenzen hanga Kha Siangtho nasepna hi ding maw hi lo ding kithei lo hi ve. Zong hi thei, hi lo thei. Ahi na, i kahna hang hi lo tua pen. Kha Siangtho nasep pen a sepna hang hi na, i kahna hang hi lo. Kha Siangtho na hong sem leh zong kikap thei e na. A kahna khempeuh Kha Siangtho sepna hi lo in, ma sunga tengket manpa mi kap ahih ciang a kap zong hi thei ka hih cianga, ei bang piang kei ci kai pet khup in a ihmu. A nihna bang om hiam cih leh hih Asbury tawh kisai Khristiante mah i lungngaih mahmah ding kisam ta tun. A tunga a praise and worship makai teng pen pawlkhat pen a tua hih LGBTQ i cih mite denai gengen teng pen tuate pawlkhat om hi ci. Aina, tuate pawlkhat om. Ahi takpi ding hiam cih bel ei zong a phual va pai lo. Ahi zong tuate na bang om hiam cih leh hih LGBTQ te na bang i Lai Siangtho tawh a kituah lohna bang om citciat hi hiam cih leh mawhna pen Pasian itna in ah hong huam ding in ah vantung hong tun ding hi ci. Mawhna pen permission pia mawk ahi ve. Ei Khristiante in i upna i hoih zawh loh hang mawhna tawh vantung kilut thei lo ahi ve. Aina le hihte sang hoih zaw tuan sam lo hi ve. Aina, ahi hangah bang Pasian in ah mawhna vantungah lutpih lo, lutkhuan ngah lo hi, lutkhuan pia lo hi a cite hi ve. Tua hi ciangah ama sunga tenah bang LGBTQ hi nga ci liang uh ahi ciangah bang ci a, mawhna pen a thauhkhan hi mawk ahi ve. Aina, mawhna om ding pen hoih zo kha ngei, mawhna pen aina i phalna, phal sam lo hi ve. Khristian kician tak hi lai leh i pawlpi in zong phal lo hi ve. Aina, neih kibangte kiten ding pen kiphal lo hi, pawlpi thukhun a om ahi ve. Tua hi cianga hih dana denai gen tuate na lamakai hin pawlkhat in ah sang zo nawn lo tua pen. Lam khat pan ngaihsun kik ni ei. Hih mawhneite, ei zong mawhnei mah hi a, mawhneite in Pasian phat thei lo ding hiam? Khristian hihna tawh i ngaihsut kul ahi ve. Na pho, na no, mawhneite cihna na suikhia mang ding maw, hawlkhia mang ding maw, kingah lo ei na. Tua sungah thuman zonna kitukalh thei ve tua sungah. A hang a tawpna taktak ah bang, a thuman Pasian bek mah in thu hong khen kul hi ve. Itna nei ding zong thupi mahmah hi. Itna nei ding zong thupi mahmah hi. A hang a tua itna pen mawhna sungah hong lutpih lo itna na hih kul hi. Pasian in ah hong it mahmah a, ahi zong i mawhna pen thu hong khen veve ding hi Pasian. Pawlkhat in hong khen lo ding sasa dan. Mawhna pen thu khen lua kisa. Ei zong bangci a, mawhna mah tawh thu hong khen Pasian in hong khen in ah bangci, en thuak kha lo in ah Jesu i upna hang tawh Topa Jesu in hong thuaksak ci. Mawhna thu khen lo hi lo ei Pasian in. Khen sinsen. Aina, tua pen Topa Jesu Gumpa le Honpa in i san kei leh mawhna pen Pasian in ah thu hong khen ding. Aina, tuate in ah, itna in ah Pasian in ah hong huam ngeina in teh ci-a tua upna hong liat luat, a sau pai luat takteh Pasian in thu hong khen nawn lo ding kisa thei. Aina, itna huamsak lua, zang lua, zang lua i ci-a muktu. Aina, a muktu, thukhenna hun hong tun takteh a na thuak uh mah a kul hi. I nial mah a kul hi ve tuate. Nidang ciang ei kiangah zong piang thei. Lungkhamhuai mahmah tu laitak USA, USA zong, Canada zong hi, a khang a diakah i tate maw, kum 20 nuaisiah in ah, a tampi takin ah hih bang upna amau na na zui, Pasian zong a na um nawn lo. Mate, hih banga gamtatna pen amau zuizui. Nidang ciang ei hun ciang zong, hih sungah zong hong piang kei zong tampi tak i tate in ah luanmuna thuakthuak ta ve, tuate kawmah lut. Tuate munah bangci thunget bilbel kiam cih leh, tuate munah teci pang dingin ah Pasian in ZCC khangnote hong zang ngiat hen a ci bilbel kai ve. Tua teng pen deihtaka i gen kul ahi ve. Amau la pil kisa mahmah, man kisa mahmah hi ve. Khangno gual teng mete hi. Ei a te bel hi lo maw. Ei a te lo ka cih ciang hi a, US Western lam teng pil kisa, man kisa. Ina Pasian la um nawn lo. Aina va pai a ut bang uh a gamta, mawhna teng nuamsa. Aina pawlkhat tua sung pana khat le nih va om ina, va langpang ina, biakinn ah va pai in. Aina hih banga a langpangte, a lutsakte, hih bang thu a gente va lang nial un. Va lang nial un. Ahi zong a nial zawhna ciang uh om sam in, nial khin zo lo. Aina i kumpi in zong tunung deuh mah a, mete, numei, a tua hi, numei pawlkhat, numeite i kimawlna ah pasalte a na kihel loh nading. Kei numei hing ci mawk ai cia maw. Pasal hi gegu napin kei numei hing cin. Numeite kimawlna kidem in a khatna ngah hiau ai ve, pawlkhat in. Aina, tua banga kidemna, tuate pawl a om nawn loh nading. I kumpi in a faihfaih laitak a ve tu lai. Ka cihnopna, mawhna pen, hih pen bang thu tawh kisai a hong gen kiam cih leh, itna pen, aina, a sau pai luat tak ciangin ah kikhial hi. Na tate zong it luat tak ciangin ah lam paikhial thei hi. I Pasian in ah itna Pasian bek hi lo hi. Thuman Pasian zong ahi. Thu i khen kul, i khak kul hi. A man lote zong i gen kul hi. No Khristian ten judge lua hi uh teh ci. Judge mah ung. But, aina, Lai Siangtho kituak takin ah thu mi pen i judge theih ding. Aina, Pasian in ah tua bangin ci hi, Pasian in ah i Lai Siangtho tua bang ci, gamtat ding hoih, gamtat loh ding hoih lo hi ci. Tua i gen theih zel ding, mi tungah zong gen ding, i tate tungah zong i gen ding, teci zong i pan zel ding, mete. Tua teng a thakin ah a kiphawk thak, thak mete a kiphawksak thak pha hi hang cih, tua teng hong gen ning, nakpi tak lungdam hi. Thu ngen ni. Kote hong itin a nuntakna tawh hong tankhia ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah kote nong itna ka phawk mah bangun, nangmah in ah a thuman le a thutang Pasian na na hihnate a thakin ah ka kiphawk thaksaknate uh hangin ah Kha Siangtho in ah thuphate hong pia inla, mailamah itna Pasian na hihna, a thutang a thuman Pasian na hihna teci a pang zo ding, ka nuntakna uh tawh pang, ka muk ka kam uh tawh a pang a genkhia ngam zo ding pawlpi mi mimal kim khat ciat hong hisak ta in. Tuni ka hunte uh nuamtakin ah nong zawhpih manin ah ka lung uh dam hi. Ka ciah nading uh le ka vaite khempeuh ah zong Kha Siangtho in ah hong kithuahpih inla, hong ompih lai ta in. Jesu khat bek min siangtho suangin thuteng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw.